Gasa itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Kayat mo asawan, lumaban ka kas mayor dito'y ili tayo, lakay? Dahito ti plano kita bakit? O sige, no dayta ti plano, suportaran ka. Agyaban naklukas ta bakit? Sapay la ko mga rod, tagbaligi ka iti dayta a planom. Manamnamak dahita bakit? Gaputan na dalos ti records ko when it comes to politics. Sa bagay matkit di Isungawan pagdanagan tayo. Diyak matkit di may pasigurado 100% ket mga baka. Adalata namnama iti kaunggak. Nasayat na ita na panunot mo, pare. Wen, pare. Idi pa planok ti lumaban kas mayo. Ngam ita na nga nadanak iti kundaway. Kas makita ket kabailakmet, pare. Kabalam na ita, pare. Ado kami asuportado ken ka. Agyaman ako unay, pare, ha. Ket sapay la ko ma. Tamadaanak iti kundaway ngagtugaw kas mayo iti ili. Saan nga imposible na ita mapasamak? Gaputakas iti nakunak. Ado kami asuportado ken ka. Isama sigurado. Adda namnamam. Sapay la ko ma. Takas ta, pare. Rabiin. Ngam, awan pa ni papa, mama. Ay, wan nga rod anak ko. Narabyan ijay na pananda. Napanda ngamin nagkampanya. Kasta ka di. Rabi iuna yun na sumangpat. Sakit masapa manin arumwar. Anyangay nga rod anak ko. Aw-awatan talatan ti amam. Anyangay kat kasta talaga ti politika. Ay, santa pa yun ang makasango iti panangan ni papa. Ha? Kanayon nga awan. Kanayon abisi. Santa pa yun ang makadua amapan makimisa iti sande. Fara anak, maawatan ta kumati amam. Sana bale, tainton malpas ti pa nagkakampanya, kat saan tuuna yan ama kumikom ni papam. Mala, umay kakit din iya kusina. Insagana kon ti pangrabyanta. Saan siguro ang mga ni papam na sumangpat. Sigurado anangan da ijay na pananda. Oh, why so sad, Farah? Is there something wrong? Ay. Oh, apay akasta tilangam. Adda ka di parikot mo? Amo, Marika. Umapapalakman kan ka. Ni, apay anak ko ng dayta. Gapot ang buo ti pamilyam. Ha? Anyat kayat mo asawan? Siyak ngamin. Saan ko amarik na ti pamatag kan panagayat ti maysa nga ama? Anya? Ay, agmay maysa nga anak. Ngamasanak man lamay kan iti atensyon. Uray maminsan lang iti makabulan. Sanak pa'y adamagan no kumusta ak. No kumusta ti panagadal ko. Ha? Manipod iti panagkakampanya. Awan na pulos ti oras na kanyak nga anak na. Karkaro manitan, gaputan ang habak nga rod kas mayor dito'y ili. Anya? Anak kaklaang mat nga agkasapulan iti oras. Kan panagayat ti maysa nga ama. Ngam pulos adyak marik na dayta. Isuan agasat ka ako na. Gaputa buo ti pamilyam. Abo batan, kalkalpas lang ti graduation ti anak ko, ni Paulo. Ah, Iso akas iti sigod. No adda naggraduar nga anak ko, adda pagsasangwan tayo ijay balay inton bigat. ay kat na. Saan na mabali na sa anak nga umay, maminda? Maragsakan akunay ang makangag iti dayta. Inawis ko ni Congressman, kastamat ni Governor Melissa.
kani Attorney Luis. Umaymat. Ha? Iso asan ang mabalin asan ka nga umay, Mayor Mario? Po? Una yan. Maminda. Nakababain mo't ano siyakla ang tawan inton bigat. Umayak. Namnamam dahi tamam. Mala. Agawid akmatan. Rabi una yan. Rabin, nakaraing ka pa ilaang. Bakit? Wala kay. Inuray ka talaga sumangpat. Ha? Apay, nalipatam ka di a graduation ti anak na inton bigat. Ayun gaya man niya. Ay na, pasensyakan bakit ha? Naawan matan iti panunot ko. Anya? Ay unay kamutan. Graduation ti anak ta, ngam nalipatam. Sapay namnamaan na nga umay ka, tasi kakano ti mangimartsakan ko na. Kasano da ito yan? Si kalatan ti mangimartsakan ko na bakit? Anya? Kaya't mo asawan. Saan ka nga umatendar iti graduation ti anak ta? Sana talaga bakit? Nalpas ngamin anay bagakin ni Ma'am Minda, ama panak ije balay dahin ton bigat. Blowout ti anak na. Anya? Nakababain mo, nusyak lang tawan niya. Ken umay ni Congressman, ni Gobernur, ken ni Attorney Luis. Alangan kit di mat asyak a mayor dito'y ili tayo ket awanak ijay. Diya ka mo no anya ti ibagak, Mario. Anya laangan ti panunutan ti anak ta, iti kasta. Si kalaangan ti mang-explain ken kwa na. Sana mabalin asyak laangan ti awan ijay papanak kumain ton bigat. Iso asikape lang ti makaammo ken kwa na. Anya, saan nga umatendar ni Papa iti graduation ko, Mama? Sana nako. Sana balit ada akmat. Siya kunti mangimartsakan ka. Anya? Ay, unay matan. Kunaklakit din no proud ni Papa Kanyak. Agraduara kon. Kan may sak nga special award eh. Nga, saan gayam nga umay? Aw-awaten talatan ti amam, anak ko. Anya ngay nga rod. Naku na anak kababain no isulaang ti awan ichay. Anya? Ah, nakababain nga isulaang ti awan? Agasam man. Imo na paya pinanunot na ti ibaga ti samali a tao. Ngam di naman la pinanunot. No anya mat ti makunak iti saan na panagaten iti graduation ko. Napatpatag pa yan nga amang dagiti kakadwa na iti politika. Ngam siyak nga anak na. Una yung tikastoy. Mama, anakakla ang agkasapulan iti pamatag ti maysa nga ama. Ngam pulos adyak narik na ka ni Papa. Anya? Ala, uray saan ta na mapaniji school, Mama. Uray saan akong nga agmarcha. Ne, itaman pa yung saan ka matagtagari bakit? Apay, ada ka di parikot. Sikat ti ayan ti parikot. Anya? Tapno mo. Gapo iti kasta unay asakit tinakam ti anak takan ka. Saan kamin anagatent iti graduation na? Ha? Mario, ikam kumamot iti naan-anay nga oras kan atensyon ti anak ta. Saan kumamot nga iti politika ti pagtayakan ti lubong mo? Gapo iti politika. Kasla nalipatang maten nga da anak mo. Nga agkasapulan iti pamatag mo kas ama. Ay, anya ka din na itang ibagbagam leti. Maawatan na kumamit. Siyak ti mayor. Isarong banglaan nga iti amin nga okasyon kat addaak. Nangruna no dagiti kakadwak nga opisyal ta agawis kanya. Anya? Maawatan na kumamit bakit? Iso nga awan ti rumba nga pagsakitan tinakam ni Farah. Sayang? Saan ka nag-attend iti graduation, friend? Ay, nagsayang talaga. Special awardee ka pa imat. Mas daaw amin dagiti classmates ta. Gapo iti saan mo apa nag-attend.
Ay, santo pa yung masayangan ni Papa. Sana nag-attend. Ha? Iso asaan akong anapan. Gaputa kaslawan matlat serbina. Ingaad ko ti panagadal ko. Ay, una yun ti kastoy. Pulos nga awan suporta kanyak ni Papa. Pudno nga itad namin na masapol ko. Ngam emotionally, awan na pulos suporta na kanyak. Ay, una yun ti kasta sitwasyon mo, Farah. Pasig nga iti politika ti ayan ti konsentrasyon na. Diyak nga rod amo no malagip na pa'y nga adak nga anak na. No iti imatang ti tao, mayor ni Papa. Respetuan ti uray asino. Ngam ti dalaan mo. Nga iti unag ti pagtaangan. Siyak nga anak na kat di na paganano. Anya? Mas pinili na ti agserbi iti ili. Ngam iti pamilya mi. Napatpatag pa yun dagiti umili. Ngam da kami nga aginana. Oh. Apa yang sasakit ka ba? Awanan. Pimanawan ti anak ta. Anya? Diyaga mo na sa dino tinapanan na. Hinala na amin na kawas na. Sa dino tinapanan na. Awagan man ti cellphone na. Awan, diyak makontak ti number na. Kan nag-deactivate iti Facebook account na. Anya? Diyak ko na muna niya taramid. Oh my God. Mapantay yan ti gayam na. Mapantag sa ludsod. Mabilang man tawa ni Jay. Barang amutan sa dino ti ayan na. Auntie, Jack amo na sa dino tinapanan ni Farah. Oras siya kat madanda na ganakmat. Anya? Itay pa nga awagak ti number na. Ngam Jack makontak. Nag-deactivate mo tan iti Facebook account na. Isu nga agraman messenger kat awan. Kasano day to yan lakay. Madanda na aganak no sa dino tinapanan ti anak ta. Di ka madanagan bakit? Agarami dak iti wagas. Tapno daras amamuan no sa dino ti ayan ti anak ta. Ala, no anyaman day tapampanunutang awagas. Aramidam on. Aramidam para iti anak ta. Uray italaang agundaway. Unayan pare. At niya kami tinararamid mo. Mariribo ka ng launay pare. Diyak amo taramida. Anya? Saan mo nga amot ti aramidem ko nam? Jesus, rumbeng nga amom ti aramidem. Para iti anak mo na ita. Ha? No amom ti aramidem iti politika. Nang nangruna ko mga amom ti aramidem para iti anak mo. Para iti pamilyam. Pare. Manipod ngamin nagbalin ka amayor. Pulos nga awanan oras mo iti anak mo. Banag nga iso ti kapatgang ti amin. Oh. Nasaya at tagserbi iti umili. Makapabang ar itirik na no ado ti gagayem. Ado ti maamam mo. Ken ado ti matultulungan. Ngam awan serbi na dagita. No ti mismo a pamilyam ket kurang ka iti oras ken atensyon kadakwada. Day tangarot pare. Nagbalinak ka man naging bubukod. Hala. Sa pala ko maa. Dadda iti nasaya at akasasaad ti anak yu ita. Sa dino man ti ayan na. Duan na tawan ti napalabas. Manipod pimano ti anak taleti. Ha? Duamat na natawan asinapsapol ta. Gumawan latta.
Sapay la kumata si bibiyag pa'y ti anak tangaging gayna. Sa dinuman ti ayan na. Sapay la kumata day tinatalgad akasasaan. Basol ko ti amin. Bakit? Ita, namiris ko. Ngawan serbiti pa nagsirek ko iti politika. Awan serbiti kinado ti kayem ko. Manipon nagbali na kamayon. No ti kasukat na kat panang panaw met ti anak takadata. No idi pa'y lakuma, kat napanunot mo dayta. Nalabit asaan ang napanunot ni Farah ti pumanaw. Nalabit nga agtrab-trabaho itan. Kat addalat ta nga agaw-awid dito'y balay, kalpasan ti trabaho na. Ngam saan ngamin? Inununam ti politika. Saan adakas ti agserbi iti ili? Ngam be fair kuma, Mario. No kasano ti ayat mo nga agserbi iti ili. Iso kumamot ti ayat nga ipaay mo kankwana. Saan nga umdas nga ipaay mo laang dagiti masapul na. Pagbabawyak ti amin. Bakit? Namiris ko amin na nagbildutak kan nagkurang akit anak na. Kat sapay la kuma. Taday tuya pa nagbabawik kasan pa yan aladaw. Tapno ilintag ko dagiti kilong haramid ko para kada kayo nga aginak. Si kamot gayam, rekabalasang ko. Wan, auntie. Imayak ta ada napatag nga umay ko ibaga kada kayo. Ha? Anya dayta? Ada nga mintigayam ko ijay syudad. Imawag itay bigat. Nakunana, nakita na kano ni Farah ijay syudad. Ha? Kasta ka di? Asino agayam mo dayta? Ni Tina, auntie. Nakunana pa'y asinurot na kano ni Farah aging ga iti boarding house na. Mabalin ka di nga awagam tigayam mo. Mabalin ka di ang makasaritak balasang ko. Sure, auntie. Amang ano iso dayto yung tisungbat ti karaharag tayo ang makita ni Farah. Sapay la kuma, balasang ko. Indon bigat. Mapantayo ija syudad. Kadwata ni Rika. Wala kay. Barang makita tamat lang ang ti anak ta. Sapay la kuma. Tasan tayo ang mapahi, di papantayo ijay. Kumusta nga tan ni Farah? Dua atawan asaan ta nakit kita. Kan nakasarsarita man lang. Kaili ko matanda anak ta, bakit? Nung makita ta ni Farah, ikarik nga bumawi akiti amin na kurang ko kuwan kas ama. Ikarik dahi ta, bakit? Mama, Papa. Wanan ako. Takabi da ito eh. Kumusta ka, anak ko? Farah, anak. Kumusta ka? Kumusta? Okay, aklaan. Awan parikot ko. Itaman pa'y analagip nak ako mustaan, Papa. Apay, awan kayo ka din iti politika. Iso analagip nak asapulan kan kumustaan. Ha? Ay, sana kasta anak ko. Kinapudno na. Saan kami nagsarsarde nga ng sapsapul kain ka? Manipod pimanaw ka nga awan pakadam. Anya? Saan kami nakaturturog anang pampanunot kan ka? No ayan mo, no kumusta ka? Nalagip naklaang idiawa na kun ejay balay. Kasta ka di, Papa. Ha? Ngam idiadaak ejay. Kaslawan sirsirbik nga anak. Kaslaak asok asaan mo amakita. Agmay saak nga anak. Ngam kaslaak nabisinan iti oras ken atensyon iyo, Papa. Sa ita, sa pulan nak madlagayam. Anya? Okay aklaan dito'y kunakmanan. Awan parikot ko. Natal natipanunot ko.
Awanan ti pagsaksakitan tinakam ko. Anak ko, pakawanan na ka. Aklo na ka nagkuraken kakas amam. Nakaamiri sa kon. Pakawanan na ko ma. Ikarik abumawiaken ka. Tagiti oras nga impagarup mo nga inyimot ko ken ka. Ipaay ko itan. Awanan, ti kay nagaw mo anak ko. Kaya't kung ngay bagakan ka, napatpateg ka ngam ti politika, kan iti amin na banag. Napatpateg nga amang ti pamilya, ngam ti anyaman abanag. Unaan ti pamilya, ipaay tinaan-anay nga oras kan atensyon. Iti kasta, agtalinaad latta ti ragsak iti unag ti pagtangan. Bueno papagayang, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.